Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы дӕр сӕ рӕстӕг ӕнӕхъуаджы нӕ сафынц. Ӕрӕджы сӕ иу къорд фӕуазӕг горӕт Цхинвалы сӕрмӕ Присы хъӕуы сӕндонмӕ. Цалдӕр боны дӕргъы ахуырдзау фӕсивӕд зонгӕ кодтой ацы куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Куыд хъӕзныгдӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр тыллӕг ӕркӕнӕн ис, куыст бӕстонӕй куы зоной, ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Студентты фылдӕр кӕд горӕты цӕрджытӕ сты ӕмӕ зӕххы куыстимӕ зонгӕ нӕ уыдысты уӕдмӕ, уӕд ныр стыр цымыдисимӕ архайдтой, цы фадыг сӕ цымыдис кодта, уым кусынмӕ дӕр. Куыд иннӕ хъӕуы хӕдзароды культурӕтӕ, афтӕ сӕнӕфсирдӕр уарзы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ кӕрдӕгӕй ма сӕрибар. Ӕмӕ къӕвдатӕ нӕ бахъыгдардтой. Фыццаг рӕвдз ӕрцыдис, фӕлӕ дыккаг рӕвдз цъус бахъыгдардтой, кӕрдӕг нӕм ис. Уый тыххӕй хъуамӕ барувӕм, цӕмӕй ацы аз раст цы уже тӕллӕг хъуамӕ райса, уымӕн 30%. Студенттӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕрынц ӕмӕ сын сӕ куыстмӕ бакӕсдзӕн, мах та сын куыстмӕ афтӕ сын бацамондзыстӕм, хъӕуы хӕдзарад куыд хъуамӕ кусӕм. Студенттӕй дӕр тымбыл стӕм, цӕмӕй мӕнӕ ас зӕххы куыст бакӕнӕм. Тынг ӕхсызгон мын у, ардӕм кӕй ӕрбастӕн, уӕлдайдӕр ме мбӕлттӕ иууылдӕр мемӕ кӕй уыдысты, цӕмӕй хъӕлдзӕгӕй дӕр ацӕуа нӕ куыст. Дӕуӕн фӕцыдис бынат дӕ зӕрдӕмӕ? Ой, мӕ зӕрдӕмӕ бынат тынг фӕцыдис, ме мбӕлттимӕ кусджыстӕм ӕмӕ хъӕлдзӕг уыдыстӕм. Бӕстон бӕлвырд ныхас цыд сӕнуадзӕн агъуыстыты, цӕмӕй райдайа куыст ӕмӕ йӕ фӕстиуджытыл. Сӕнуадзӕн компанийы ӕххӕстгӕнӕг директор Алексей Цапаев ӕрдзырдта сӕрысуангӕй сӕ куыстыл. Началась его в конце 2017 года на базе бывшего консервного завода, когда в старое время, там, в советское время тут выпускали соки. Оборудование, естественно, устарело, потому что все имеет свойство портиться, стареть и так далее. Территория была в очень запущенном состоянии. Здесь, вот где мы сейчас стоим с вами, был лес. Здесь все это почистили, привели в более-менее надлежащий вид и начали монтаж оборудования. Оборудование итальянское, все импортное, закупалось за границей. Завод запустили в 19 году, нет, в 18 году, 21 декабря 2018 года. С тех времен мы заложили виноградники для того, чтобы производить вина из местных сортов, из юго-осетинских виноградников, натуральные, качественные вина. Также сейчас мы производим только натуральные вина, без всяких химий, добавок и так далее. Для того, чтобы мы осуществили этот проект, для этого мы обратились к вам за помощью, чтобы вы помогли нам привести эти виноградники в порядок, чтобы он дал хороший урожай и перейти уже на сырье. Студентты цымыдис разынд сӕ куысты дӕр. Уӕхскуӕзӕй балӕууыдысты быдырон куыстыты ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ам цыдӕриддӕр фӕсивӕд и, уыдон зонынц сӕхимӕ кусын куыд ӕмбӕлы. Ой, куыннӕ. Мӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн та агроном бацамоны, кӕнӕ иннӕ хистӕр адӕймӕгтӕ. Райдыдтам сӕнӕфсиртӕ бӕттын, мӕ чидӕртӕ нӕ зыдта, куыд ӕй хъӕуы сӕ хъӕмӕ. Нӕм иу агроном бацыди мӕ-иу нӕм фӕкасти, сӕвиттон-иу нын фенын кодта. Уартӕ нын зилатӕ хос.